Nai, atuang pastor, aniu deacon nunc, aniu guang bam gaymei public mei guay ta chakhwang pi e. Ai rui sa nimei topic hei, kaikhunc gay ngam makmei hei pu rui e twmei khou ai sa puni. Emotion khou sa nimei the. Kaikhunc tui tha, aniu kaikhunc ta define sw de khou. Kaikhunc tui tha, pu gu re, pui gu re, na gu re. Kumna hei pu tuang kaikhunc hei gay khou tu tha khou, pu khou nai the twmei ta ai na kulam khou sa nimei the. Kumna aniu Bible khou ni how e, 1 Corinthians 11:3 khou, amei tha Ephesians 5:23-25 khou hylou e, pu hei kaikhunc tuang kapy e, khatni now tuang kapy e twna hylou e. Kumna, kummei zo di ki thu, thaylou nimei kha thu, pu nunc guay, nangniw ruc khou Khrista e twmei ni nangniw amu nuh de twmei Bible khou hylouna nai e. Kumna, aniu thau reyna khou rui di the, Adam kana Eve ganv khou rui na, laikhwan tuang pary tei ni salou ne, main, nganvmei the damclou rey khou ne, kumna, aniu nganvmei hei tabui bo ta tha, ntumei ta blame sw bam tuang, Adam kana Eve ganv khou rui tabui bam bo. Paap kaimei ganv khou, Eve khou blame tii kan e, Adam hei, kamei responsive sw makmei, responsible lou thay makmei, kamei rui zauc sui mak khou rui na, Eve ta tingthay tu katuang ram na cho, ni ta ni nai the. Hei ta kamei rui zauc sui bam khwan e tu tha, kamei hei twn ta, kamei paap kai mak bam khou ni nu e tu tuang e twmei ta. Kumna, now ta, nang kiu, nang now kau guanglou lana, kaikhunc akhat tuang pary di the. Now kau guanglou lana, nang now ti ha, akumhmei tuang kakhang talou twmei kage nai bo, anow khang tabui wat bam bo, kakhang hei a tabui swlou, salou di tha guay puni bo twmei ta, nganvmei akhat tuang thau tuang e twna kumna ning e. Kumna na, hei tu rui na, ganv akhat swmei, now tuang kaganv swmei tuang thau akhat re kumna, now nunc ta sw dat nimei ki ni tabui kum bo. Ephesians 6:4 khou ni hylou e, now nunc hei, now nunc ti hei, kum ki tha nganvmei khang de hei ta hyloumei ta, nang now ta lungpuam tan riu twna hylou e. Tiki ho kaniw ti hei training swlouna kaniw ti hei kasiamh thaulou o, Ravguangc tuang ramzian khou ta, kasiamh kamakuat dai thau o twna hylou e. Kummei tu ta ho, nang kiu nang now ta tabui lat sa bam tu, zauc no twna sa bam tu, nang now ta kiu. Nang abung alu aniu kakhan de khou, pu, hei pu tuang Bible khou ta training twna hylou e. Training tu tho nang muang rui sa patmei na ram ge, train up your child tu tho. Kata zaylouna, kasiamhlouna, kati ha, pheng zaulouna, tidai thaulou o twmei tuang e, hei zaeng rui. Aniu pu swmei, nangniw pu swmei nunc guay rui na, nangniw thau ta, nangniw now khang, nangniw now khang zauclou sw pumei ganv khou, pui ni khatna sini, simei khou ta ni tram ge, now ta ni guay tat ni, twna salou tuang the.